Ya, Pak. Ini Bu, eh, secara syariat pasien datang hari Senin itu penyakitnya bikinan orang. Jadi kalau secara ilmu hikmah ya Bu, kalau pasien datang hari Senin itu penyakit bikinan orang. Mulai hari Minggu jam 1 siang sampai hari Senin jam 1 siang, kalau berobat itu ada bikinan orang. Ada penyakit yang tidak wajarnya, jadi bukan sewajarnya. Ya, Pak. Jadi Bapak keluarnya berapa lama? Batuk. Apa berapa bulan? 2 bulan. 2 bulan. Batuk aja batuk. Sudah berobat ke dokter, diperiksa semuanya. Berapa dokter? Kemarin dia kan di Bekasi saya bawa, terus kayak saya bawa terus itu ke Aulia, klinik Aulia langsung diinfus katanya cuma itu, tapi tetap nggak bisa. Diagnosa dokter apa? Ya sarannya suruh ronsen dulu. Oh, suruh ronsen dulu. Dia nggak bisa mastiin dia bilang gitu. Nggak bisa mastiin ya. Iya. Bapak sudah dikasih obat sama dokter? Udah. Sudah diminum? Tidak ada reaksi? Nggak ada. Kalau panas nggak bisa tidur sama. Intinya nggak bisa tidur. Panas katanya panas. Panas sampai apa kata Bapak tadi? Kalau malam sampai mandi 5 kali ya. Baik, kita mulai Pak ya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ya qayyum, ya qayyum, ya qayyum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ila hadratin Nabi Mustafa wa Rasul Majtaba wa Habibil Murtada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa aliyatihi wa hadratil qudus rabbani wal qawlu sumadani ya sayyid syamidin al qadir jalani qaddasallahu sirrul aziz sunnah syahid Ja'far Sadiq wa sayyid al-Arabiyyah jamaah kul waliyin wa waliyatul masyariq mafil qaddasallahu sirrul Agisna biiznika ya Allah wa bi mu'jizati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nas'alukal barakah wa syafa'ah wa salamah wal karamah wal ijazah wal ijabah wa taqdi duyun wa jalbi jabal khalasul mahdi wa taqdi hajati. Ya Allah, nama Bapak Bapak Marjuki, ibu kandung? Ibu nenek. Ya Allah, karamati syai'un hadi Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah. Kepada Allah berahmati wa nafa'ana bi mujahadatihi syai'un lillahi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Khususan man ajazani wa ajazahum al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Abi wa ummi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hadza hadiyatuna khususan ila ruhi wa jasadi Bapak Marzuki bin Bahajan. Semoga Allah berikan kesembuhan dari penyakit lahir batin yang ada di badan Bapak, sembuh total tanpa bekas kemudaratan sedikit pun, tanpa membersihkan penyakit sedikit pun di badan Bapak, sembuh sepersedia kala. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Lahu al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu syifa li'illati Bapak Marzuki bin Bahajan Neng minallah. Niat saya memberikan syariat wasilah
pelantara pengobatan kepada dirinya Bapak Marzuki bin Ibu Haji Neneng, hakikatnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjangan kakinya. Panjangan. Pak Joko suka ngikutin ngawatin. Pak, kita lihat ya Bu, kita lihat supaya kita tidak berburuk sangka, ya. Kita lihat deteksinya daripada kedua kaki ini. Kita akan minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ditunjukkan lewat kakinya. Jika di tubuh Bapak ada sihir, ya, ada ilmu hitam atau ada kiriman penyakit dari orang, kita mohon kepada Allah supaya kakinya digerakkan sendiri tanpa Bapak sengaja. Jadi kalau kakinya bergerak sendiri tanpa sengaja, insya Allah kita tidak buruk sangka, tidak suzon sama siapapun. Itu indikasi ada penyakit kiriman penyakit lain. Bismillahirrahmanirrahim. Ikuti Pak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita saksikan ya Bu ya. Ya Allah ya Rabb. Sebut nama Bapak. Bin Bapak kandung. Bin Ibu. Mohon petunjukmu. Jika di badanku ada penyakit buatan orang, ya Allah, tunjukkanlah agar kedua kakiku bergerak sendiri dengan nyata tanpa disengaja oleh diriku sendiri. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sampai berpisah kakinya. Allahu Akbar. Sampai melebar kakinya. Allahu Akbar. Sampai bergerak melebar kakinya dengan izin Allah. Allahu Akbar. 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 Bergeser. Bergeser. Bergeser sendiri. Bergeser sendiri. Bergeser sendiri keluar. Bergeser sendiri. Dengan izin Allah bergeser sendiri. Bergeser sendiri dengan izin Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tarik. Tarik penyakitnya dari atas kepala sampai ke ujung kaki. Tarik. Keluarkan lewat kaki. Keluar lewat kaki. Keluar lewat kaki dengan izin Allah. Tarik. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dari kepala, dari dada, semuanya ke ujung kaki dengan izin Allah. Dari dada, yang ada di dada, yang menyumbat di dada, semuanya ke kaki, turun ke kaki dengan izin Allah. Allahu Akbar. Takbir Pak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini nggak ada rekayasa Bu ya. Ini semuanya kita nggak suzon sama siapapun. Kita akan minta petunjuk sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ditunjukkan Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti ini. Artinya memang penyakit Bapak bukan penyakit medis. Ya, baik kita mulai Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ikuti Pak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ya Allah, lenyapkanlah segala kebatilan makhluk yang datang kepada hamba, karena sesungguhnya segala kebatilan makhluk hanya Engkau Allah yang maha melenyapkan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tangannya dibalik Pak, seperti berdoa. Nah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bapak jangan sampai kesurupan ya. Tetap sadar, tetap aling. Allahu Akbar. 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 Bapak jangan
yang takut, tenang hatinya, tenangkan. Yakin, minta perlindungan kepada Allah, yakin. Allah menolong Bapak, yakin insya Allah akan menolong Bapak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bapak ada yang ketarik tadi saat ditepuk sama saya? Kerasa ada yang ketarik Pak? Ada yang kelempar dari kaki seperti ketarik? Allahu Akbar, ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir Pak, keluarkan suaranya Pak. Allahu Akbar, keluarkan suaranya. Allahu Akbar. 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 Kembali semuanya ke asalnya, semuanya. Jin kembali ke alam jinnya, setan kembali ke alam setan, siluman kembali ke alam silumannya, tetapi kembali ke alam tetapinya, hantu kembali ke alam hantunya dengan kodrat irodat Allah Subhanahu wa taala, semuanya kembali ke asalnya. Keluar dari tubuh Bapak Marzuki Haji Neneng, keluar dengan izin Allah tanpa syarat, tanpa susah payah, dengan semudah-mudahnya keluar dengan izin Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, lenyapkanlah segala kebatilan makhluk yang datang kepada diri hamba, karena sesungguhnya segala kebatilan makhluk hanya Engkau Allah ya Allah yang maha melenyapkan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bapak kerasa ditarik? Seperti ada yang ditarik? Dari mana Pak? Sampai mana Pak yang tariknya? Sampai paha semua ya? Ketarik ke depan ya? Terus Pak, takbir. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, lenyapkanlah segala kebatilan makhluk yang datang kepada diriku, karena sesungguhnya segala kebatilan makhluk hanya Engkau ya Allah yang maha melenyapkan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jangan lupa takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Terus takbir. Terus takbir. Allahu Akbar. Ya, langsung berhenti ya Bu ya kakinya ya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lenyapkanlah ya Allah segala kebatilan makhluk yang datang kepada diriku, karena sesungguhnya segala kebatilan makhluk hanya Engkau ya Allah yang Maha melenyapkan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Terus takbir. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kerasa Pak dicabut? Ada yang cabut Pak? Kerasa? Alhamdulillah. Takbir Pak. Ya, kita deteksi lagi tempat-tempat jinnya, tempat-tempat sihirnya. Allahu Akbar. Sembunyinya di mana? Kita deteksi lagi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, sembuhkanlah penyakit lahir batin yang ada pada diri hamba dengan kesembuhan yang tidak membekaskan kemadorotan sedikit pun pada diri hamba dengan kuasa dan kehendak-Mu ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahu Akbar. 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 Tegak Pak, tegak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lenyapkanlah ya Allah segala kebatilan makhluk yang datang kepada diriku, karena sesungguhnya segala kebatilan makhluk hanya Engkau lah ya Allah yang Maha melenyapkan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahu Akbar. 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 Tahan Pak. Tahan Pak, tahan. Allahu Akbar. Nggak apa-apa, nangis aja Pak, nggak apa-apa Pak, jangan ditahan, nggak apa-apa. Ditahan sesak, nggak apa-apa, kalau nangis nangis aja. Nggak apa-apa, nangis nggak apa-apa. Biar keluar. Nggak apa-apa Pak. Apa kerasa ya Pak? Seperti di rambutnya Pak? Keras, besar, panas juga Pak? Sakit juga, panas ya Pak ya? Seperti di rambut Pak, kerasa Pak? Diambilnya kerasa Pak? Alhamdulillah. Terus Pak, takbir. Takbir. Ayo, kencang ayo, takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, hamba mohon sembuhkanlah diri hamba ya Allah dari segala penyakit lahir dan batin ya Allah, karena sesungguhnya segala penyakit lahir batin yang Allah ya Allah yang Maha menyembuhkan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahu Akbar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, lenyapkanlah ya Allah segala kebatilan makhluk
yang datang kepada diriku, karena sesungguhnya segala kebatilan makhluk hanya Engkau lah ya Allah yang maha melenyapkan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahu Akbar. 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 Kita cari lagi Pak ya. Waktu masih ada yang bersembunyi, kita cari lagi. Kita deteksi lagi. Tidur, Pak. Tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah ya Rabb, hamba mohon lenyapkanlah segala kebatilan makhluk yang datang kepadanya Bapak Marjuk bin Hajin ya Allah, karena sesungguhnya segala kebatilan makhluk hanya Engkau ya Allah yang maha melenyapkan. Amin ya Allah ya Rabbal. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bapak coba perbandingkan sebelum dan sesudah. Sekarang reaksi Bapak bagaimana? Lebih nyaman? Nyaman Pak? Dadanya sudah enteng? Coba periksa kakinya, panasnya berkurang atau sudah hilang? Hilang panasnya? Hilang panasnya Pak? Hilang Pak ya? Enggak panas lagi Pak? Dadanya enggak panas Pak? Enggak, Tadi begak, sekarang enggak? Alhamdulillah. Kita masih cari Pak ya? Kita cari lagi. Tidur jam berapa Pak? Sampai pagi lah mau tidur. Sampai pagi nggak bisa tidur? Nggak bisa tidur. Innalillahi. Kalau di rumahnya emosi. Ini 2 bulan tadinya turun berapa kilo nih? 2 bulan ini? Gemuk. Tadinya gemuk. Kayak Pak Ustadz gitu. Baru 2 bulan sampai kurus gini? Iya. Innalillahi. Lebih 5 kilo kali Bu ya turunnya ya? Iya, lebih. Baru 2 bulan ya Bu ya? Iya. Tapi ke dokter nggak ketemu? Enggak, takutnya gula, tapi dokter itu Pak enggak. Terus Enggak. kemarin darah tinggi enggak normal. Enggak, normal juga darah tinggi juga. Normal, kemarin dicek. Cuman yang ininya yang dadanya itu ya dokter nggak bisa mastiin. Ya, harus Suruh diroksen, diroksen. karena di dalam kan. Iya di dalam. Iya, dicek darah kemarin ya, diinfus kemarin. Tapi tetap aja nggak bisa tidur panas. Nggak bisa tidur ya? Panasnya itu ya? Ada dibakar. Tadi kata Bapak sampai mandi 5 kali ya? Iya. Malam ya? Iya katanya di sana di Bekasi. Oh Mandi iya. di Bekasi. Kalau di rumahnya. Ini lagi ditirah. Iya lagi kemarin kata Ini saya lagi ditirah dulu ya? kakaknya ada bungsu iya. Jadi Maksudnya saya lagi ditirah dulu. Iya, celebut iya. Ada nih Pak, masih ada nih. Masih ada. Sampai ini. Bapak tidur miring di situ, iya, jatuhkan badannya, tidur miring, masih ada sini Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah apa ya? Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lenyapkanlah ya Allah segala kebatilan makhluk yang datang kepada diriku, karena sesungguhnya segala kebatilan makhluk hanya Engkau lah ya Allah yang maha melenyapkan. Amin ya Allah. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Bapak satu lagi, tanggung Pak. Tanggung satu lagi. Ini. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Takbir. Allah Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Masih ada. Bapak, tidur. Ini kalau di perut biasanya ada yang kemakan. Ada yang kemakan atau keminum. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Takbir. Allahu Akbar. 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 Dia capek tadi ya. Dan Bapak ini angkat satu, yang satu ini teruskan. Totok ya Pak ya? Oh, totok. Enggak Pak. Enggak Pak. Ini ditotok Pak. Ditotok. Tuh, tahan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Luruskan Pak. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Ini titik Pak. Titik tersembunyi di lipatan Pak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sudah lagi. Angkat ini ratakan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Silakan Bapak. Tarik nafas dulu lewat hidung. Keluarkan lewat mulut. Atur nafasnya pelan-pelan. Tenangkan dulu hatinya. Tenangkan dadanya. Dipelongkan Pak. Bisa Pak? Bisa. Lemas Pak ya? Lemas Pak ya? Lemas Pak? Dulu. Tarik nafas Pak. Tarik nafas dulu. Yang banyak. Hidung, mulut. Biar langsung stabil. Biar cepat stabil. Ya, terus. Nah. Terus. Sampai stabil. Ya. Sedot, buang lewat mulut. Ya, sampai stabil. Maaf Bapak ada urusan apa sama apa gitu ya, apa rebutan warisan, apa usaha bisnis apa ya,
Ini sepertinya ada, tapi Bapak tidak usah cerita siapa-siapanya. Alam ya Pak ya. Kalau memang salah di Bapak minta maaf. Kalau salah ada orang, Bapak maafkan. Itu solusinya seperti itu. Jadi dendam, sakit hati di dalam diri itu juga mengundang penyakit masuk. Karena itu negatif. Kalau negatif ada di dalam hati, dia akan menarik yang negatif dari luar tubuh kita. Jadi orang baik bisa jadi jahat ketika dizolimi. Artinya ketika dia baik lalu dizolimi lalu membalas dengan kejahatan, dia akan menjadi buruk. Jadi dendam, sakit hati itu juga bibit penyakit. Dia akan menarik temennya yang sama-sama buruk ke dalamnya. Gitu ya Pak. Ikhlaskan. Kalau memang orang zalim salah Bapak maafkan. Itu bisa meringankan beban hati Bapak juga, dan insya Allah akan mempercepat kesembuhan juga. Ya Pak ya. Ya kalau ada salah-salah itu manusiawi ya. Kita banyak istighfar aja ya Pak, banyak tobat kepada Allah SWT ya Pak ya. Bukan berarti saya lebih suci, bukan, saya juga banyak dosa, banyak sekali dosa saya masih salah. Tapi kita saling mengajakkan Bu untuk kepada kebaikan. Insya Allah Bapak. Coba sekarang Bapak evaluasi dulu pikirannya, hatinya, plong nggak badannya, coba gimana Pak? Enak kan? Enteng? Alhamdulillah. Plong nggak hatinya Pak? Bebas. Udah bebas sekarang hatinya. Panas-panasnya? Kayaknya bisa Allah hilang. Hilang Bisa panas. tidur aja Pak Ustadz gitu kalau nggak Insya Allah. bisa tidur, ya. Dan itu ada sebabnya Bu. Tidak bisa tidur itu ada sebabnya. Mudah-mudahan ini yang menjadikan sebabnya ini sudah Allah angkat, sudah Allah hilangkan, sembuhkan. Jadi Bapak normal kembali. Ya wajar Bu, 2 bulan turun banyak karena nggak bisa tidur kan. Bisa sebentar. Cuma kenapa mungkin harus Baik, sebentar. ya. Apa seperti itu? Tapi nggak penasaran Bapak udah ke dokter kemana udah ya? Udah. Cuma salah di saya suruh pulang, jadi saya nggak pulang malu gitu. Kenapa? Ya rasa ada malu aja sudah. Iya dia mah gitu aja pribadi ntar ngerepotin. Oh ya Allah. Kata saya udah aja Pak, pulang. kalau saudara ikhlas, itu kebaikan buat saudara. Itu sedekah buat saudara ke Bapak, udah kebaikan. Ibaratnya Allah yang balas Pak. Dari kemarin tadi mau dijemput nggak mau. Bapak nggak usah. Iya dijemput nggak mau. Nggak jangan terrepot. Emang kita mau sama siapa? Kalau bukan sama Kalau saudara. ada orang tua kita ya sama orang tua ya. Tolong menolong itu yang pertama sama saudara, bukan sama orang jauh dulu Pak. Biar sama baik aku benar. Memang benar ada istilah ya orang lain bisa jadi saudara, saudara Iya. jadi musuh. Jangan seperti itu kalau kita. Kalau kita bebas bisa dengan saudara dengan siapa lagi. Iya. Apapun kita mengadu semuanya kan dengan saudara dulu. Yang udah jelas tahu kita siapa kita kan. Gitu. Ya Pak ya. Ya Pak, Masya Allah. Kalau orang lain ya ada memang yang bela, tapi tetap sekedar karena orang itu pasti punya saudara lagi, punya keluarga lagi. Ini Bapak nggak usah berpikir ke sana Dari ya. kapan saya suruh pulang, kata saya sekarang saya pada repot ya udah nge-grab ntar di rumah diituin, kata saya nggak mau ntar ngerepot. Akhirnya pulang kemarin bawa motor sendiri coba. Innalillahi. Kata saya makan badannya lemas, kata saya teh. Makasih. Ini makasih Pak. Alhamdulillah.